Tal? Buenas noches, hoy es un viernes 18 de enero y nos están informando que en Tlalhuelilpan, Hidalgo, un ducto de Pemex que fue perforado unos minutos atrás acaba de hacer explosión. Esto es muy peligroso. Nos están informando que hay gente quemada, que hay gente con graves heridas. No han comentado si hay muertos, pero es muy peligroso ya que la gente que se dedica al robo del hidrocarburo lo perforó, acaba de explotar, acaba de hacer explosión y llegó a un alcance en el lugar de Tlalhuelilpan y quemó a mucha gente. Seguiremos informando más adelante qué es lo que está pasando.